Tere, mina olen Aigar. Ja mina olen Andres. Ja täna me räägime haridusest ja haridusest rääkides tuleb rääkida ka hariduse suurest pildist. Suur pilt viib tavaliselt küsimuseni, miks? Et miks me seda kõike teeme? Miks on üks oluline küsimus sellepärast, et miks paneb meid liigutama selles suunas, kuhu me tahame minna. Ja miks on ka üks kõige raskemaid küsimusi, millele vastata, et kõik te olete ilmselt istunud koolis või mõnes muus ettevõttes karjakesi koos ja otsinud asutusele missiooni ja visiooni. Ja see on üks lõputu vaidlus ja rääkimine ja tihtipeale ei jõuta hea tulemuseni. Aga miks ei jõuta hea tulemuseni, kui on küsimus miks? Miks meil seda haridust üldse vaja on? See miks on alati selline keeruline küsimus, et see nõuab tihti endasse vaatamist, nõuab pingutust, et aru saada, kust kohast see miks tuleb, et miks me mingisuguseid asju teeme. Et sageli see miks on justkui horisondi seadmine, selle horisondi leidmine. Ja mida mina olen selle miksi kohta avastanud, võib-olla siis ka nii-öelda usumaailmast üle tuues, et miks tihtipeale ei ole mitte ratsionaalne argumenteeritud lähtekoht, vaid see ongi usk. See on usk millessegi ja selle usu pealt hakkavad inimesed tegutsema. Ja tihti selle miksi leidmisel aitab kaasa, kui aru saada, mis on see vajadus. Mis on see vajadus, miks me neid asju teeme? Et miks me inimesi harime? No ilmselt üks ratsionaalne vajadus on see, et inimestel on komme vananeda ja siit ilmast lahkuda, uutel on komme siia ilma tulla. Ja need, kes tulevad, need veel ei tea seda, mida need, kes hakkavad ära minema, juba teavad. Meil on vaja info edasi anda. Oskused on edasi vaja anda, väärtused on vaja edasi anda. Teadmised on vaja ka edasi anda. Ja see miks, nagu ma ütlesin, et see ongi just selline horisont, mille poole liikuda. Eks sinna miksi juurde me tegelikult mitte kunagi kohale ei jõua, vaid see on see pikk suur siht seal kaugel ees, kuhu poole me liigume. Ja kui see miks on mingisugusel meeskonnal ühine, siis me saamegi selle meeskonna või nende inimestega koos selle miksi suunas liikuda. Sa tead, et need on need inimesed, kes liiguvad ka selle sama miksi suunas, kes usuvad sellesse samasse miksi, miks midagi teha, miks me midagi teeme. Nii et ühelt poolt miks vastab meie vajadustele, mis on ajas vägagi muutuvad ja teiselt poolt see miks vastab ka meie sügavale uskumusele, et millesse me usume, mis üldse on väärtuslik, mis on üldsegi vajalik. Et mille nimel tasub üldse pingutada. Ja tõesti, Andres, nagu sa ütlesid, et kuna vajadused ajas muutuvad, siis samamoodi muutub kui see miks ajas. Ja see ei tähenda, et see miks peaks olema see, mis on see elu mõte, vaid et vaatamegi, mis on näiteks miks me seda projekti teeme või miks me konkreetse meeskonnaga mingit eesmärki täidame. Ja kui me siin enne rääkisime, et meil miksi ümber on vajadused ja vajadused võiksid olla siis hariduses, et me tahame edasi anda oskused ja teadmised ja väärtused, siis ju interneti tulekuga ongi nendes vajadustes toimunud suur nihe, et oskuste ülekanne, mis enne toimus suuresti võib-olla talupere majapidamistes, kus siis üks generatsioon õpetas teisele oskuseid ja teadmisi saadi koolist, siis nüüd ongi juhtunud see, et teadmised tulevad meil igale ühele taskusse. Aga oskused, need ei taha enam nagu kuskilt väga tulla. Ja see on ka üks hariduse selline võtmeküsimus, et kuidas selle muutuvate vajadustega järgi kohaneda. Aga vaadates seda suuremat pilti, siis üldiselt kõik teadusuuringud näitavad seda, et riigid, mille haridustase on kõrgem, need õitsevad. Ja eriti õitsevad need riigid, kus naiste haridustase on kõrgem. Ehk siis haridus on see, mis midagi võimestab. Ja vaadates üldisemalt siis riiki kui sellist, siis mis on seal oluline? Seal on oluline loomulikult need inimesed, aga nende inimeste jaoks on oluline see, et keskkond oleks korras. Ehk siis elukeskkond. No, elukeskkond, inimsuhted, oleks turvaline ja nii edasi, nii edasi. Aga hakkame lihtsalt pihta. Keskkond, siis on see tervis. Igaks juhuks ütleme vahele, et need on siin meie arusaam. See ei ole absoluutne tõde, me ei pretendeeri tõele. Ja siis on järelkasv. Ja kuidas see haridus nüüd nendesse olulistesse asjadesse suhestub? Need olulised asjad ühe ühiskonna
toimimiseks on vajalik, et kui on keskkond hea, ümbrus laseb sul tegutseda, laseb sul elada, siis on kõik hästi. Tervis on see, et kui sul tervist ei ole, siis ei ole millelgi siis ei olegi enam millelgi väga mõtet varsti. Ja järelkasv on see, et me võime küll riigi püsti ehitada, ühiskonna püsti ehitada, süsteemi püsti ehitada. Aga oleme ausad, Aigar, 30 aasta pärast me hakkame juba vaikselt hoolt vajama. Ja eks see on vaja, kellelgi on vaja see asi üle anda ja sellepärast need 3 asja on riigi jaoks oluliselt, ühe ühiskonna jaoks väga olulised: keskkond, tervis ja järelkasv. Aga nüüd haridus on see suur võimestaja, mis, ma panen see kirja ka. Haridus on võimestaja, mida sa selle sõna võimestaja all silmas pead? Et kõik need 3, need muutuvad paremaks, need muutuvad võimsamaks siis, kui sinna juurde panna haridus. Kui meil on rumalad inimesed, siis nad ei oska seda ümbritsevat keskkonda ei luua, ei seda hoida. Kui meil on rumalad inimesed, siis nad oma tervise eest, nad ei pea seda oluliseks, nad ei oska selle eest mõtestatult hoolt kanda. Ehk siis ongi, et tulevad kõik, me ei usu enam tõenduspõhisesse meditsiini, kui meil on rumalad inimesed. Ja sealt lõpuks jõuab see rumalus jõuab terviseni välja, tervise halvenemise välja. Ja järelkasv samamoodi. Kui on rumalad inimesed, siis ka see järelkasv on kehvem. Sest nagu öeldakse, et pime talutab pimedat, mõlemad kukuvad auku, ehk siis kui rumal õpetab inimest, siis sellest inimesest ega see edasi ei lähe midagi muud, kui läheb ainult see rumalus edasi. Nii et haridus, teadmised, oskused on need, mis kõike seda võimestavad. Teadmised ja oskused ja head sa tõid sõna oskused sisse sellepärast, et me tihtipeale vaatame seda haridust sellist nagu kooli kontekstis. Aga me ju õpime rohkem väljaspool koolimüüre kui seal sees. Et jah, akadeemilise hariduse me saame koolides, ülikoolides, kus iganes, aga õppimine toimub igal pool, õppimine toimub kodus, toimub sõprade juures. Ja mida mina nii-öelda võib-olla värske kristlasena olen avastanud, et kuna meist on väga paljud sõjad üle käinud, siis sellised inimeseks olemise oskused, need oskused, et kuidas sa enda keha eest hoolitsed, kuidas sa enda unevajaduse eest hoolitsed, kuidas sa oma sõprussuhete eest hoolitsed. Et sellise know-how ülekandmiseks tegelikult sellised hariduslikud teadmised võivad tulla hoopis mujalt. Nad võivad tulla täiesti teistest kohtadest kui koolimüürid. See võibki tulla sul mõne hea, ma ei tea, sõbra käest, võib tulla sul kuskilt hoopis teistsugusest keskkonnast. No nagu öeldakse, me ei õpi mitte kooli jaoks, vaid me õpime elu jaoks. Ja kool on lihtsalt üks hea toimiv süsteem, mis aitab neid teadmisi ja oskusi efektiivselt ja paremini üle anda. Ja kindel on see, et kool ei saagi olema ainus ja kõike meil ei maksagi koolist loota, et me oleme viimasel ajal kuidagi hakanud koolidele seadma ootusi, et olge hea, et tehke ära kõik see töö, mida tegid kirikud, ehk siis, et peaaegu, et matke surnud, laulatage inimesed, andke hingeabi, tehke see töö ära, mida teevad psühholoogid, tehke see töö ära, mida peavad tegema vanemad, et me võib-olla natukene liiga palju ootame haridussüsteemilt, mille all me tegelikult peame silmas ainult koole. Aga haridussüsteemi osad on ka need psühholoogid, kes pereteraapiat teevad, haridussüsteemi osad on ka emad, isad, vanaemad, vanaisad. Ka need kirikupapid, kes surnuid matavad ja leinas olevaid inimesi toetavad sellel hetkel, kui neil on väga raske. Ehk siis sellist haridust, et kuidas eluga toime tulla, tuleb väga mitmetest erinevatest kohtadest. Täpselt nii. Nii, aga miksist me rääkisime ära? Ehk meil on mingisugune vajadus, kas see on siis selline suurem, väga suur pilt või see on konkreetsest projektist lähtuvalt. Meil on mingi vajadus ja sellest tulenevalt siis see miks me midagi teeme. Ja see miks tuleb meeskonnas selgeks rääkida. Ja väga okei on öelda ka, et me usume, et laste haridus täna ja haritus täna määrab ära meie tuleviku elu kvaliteedi näiteks, et see on ainult usupõhine. Kui sa oled asutuse juht, siis miks mitte? No siin toetavad, mingil määral on alati lihtsam, kui seda usku toetab ka siis konkreetsed uuringud, et on need riigid, kus hariduse tase on kõrgem, need elavad ka parem, seal inimestel on elu parem, nende keskkond on parem, nende tervis on parem ja ka see järelkasv on parem. Aga jah, tõesti, miks on see horisont, mille poole me liigume, kas ta on lähemal või kaugemal, aga see on horisont, mille poole liikuda. Nii, järgmine, miksile järgneb alati mis asi? Järgneb küsimus, kuidas? Nii. Kuidas on selline küsimus, et kuidas me siis seda
miksi teeme, et kui me ütleme, et haritud lapsed või õigemini haritud järgmine põlvkond annab meile parema elu, siis kuidas me nad ära harime, kuidas me neile selle tarkuse, oskuse, kõik muu pähe valame. Me juba rääkisime, et koolile on nagu kõik ootused pantud, kuigi sellist nii-öelda eluoskuseid tulevad meile sisse tänaval, poes, kus iganes. Ehk siis kuidas on see, mis kirjeldab ära need väärtused, millest me mida tehes lähtume, väärtused? Ja taaskord kõik asutused, kes on pidanud tegema endale arengukavaga, seal küsitakse niisugune eraldi lõige nagu asutuse väärtused. Ja nendest kiputakse mööda libisema, aga või kirjutatakse sellised head üldised, et meie väärtused on koostöö, professionaalsus, innovatiivsus, ühesõnaga kõik need sõnad, mis peaaegu mitte midagi ei tähenda. Andres, kuule, sõnad tähendavad ikka küll, aga kui nendele sõnadele tähendust ei anta ja samamoodi see, kuidas me asju teeme, ehk mis on need väärtused, millest me lähtume tegutsedes, et tuleb jällegi meeskonnaga läbi rääkida. Kui nüüd see miks defineeris ära selle suure inimhulga, kellega me liigume ühise horisondi poole, siis nüüd need väärtused defineerivad ära sellest suuremast või määravad ära sellest suuremast inimhulgast selle, kellega sa saad oma meeskonda ehitada. Ja kuidas sa selles toimetad? Ma jäin just mõtlema riikide analoogia peale, ehk siis, et kõik riigid tahavad olla ilmselt parimad. Ja kui me nüüd võtame näiteks mõne sellise väga range režiimiga riigi, olgu selleks mõni Hiina või Põhja-Korea või mõni veel karmima koht versus siis hästi sellised superdemokraatlikud, siis ainus koht, kus nad eristuvad tõeliselt on ju kuidas küsimuses. Ehk siis, et ühel juhul öeldakse, et eesmärgi nimel meil ei ole kahju ohverdada oma inimesi, teisel puhul öeldakse, et jah, me liigume eesmärgi poole, aga me hoiame oma inimesi. Ja siin ongi ja need väärtused, see kuidas on see, kus enamus lahing nii-öelda inimeste vahel peetakse, enamus konflikte ka tekib, sest tõesti ka vaadates erinevaid organisatsioone, siis mõnes organisatsioonis võetakse tasa ja targu, teises on see, et paneme niimoodi, et nina või veri ninast väljas. Ja siinkohal ma peaks ütlema, et koolidel, eriti põhikoolidel, ühesõnaga kohustuslikel kooliastmetel, ütleme siis nii, et kohustuslikel kooliastmetel tasub väärtuste peale tõsiselt mõelda, sellepärast, et kohustuslik kooliaste on peaaegu nagu riik, ehk sul ei ole selle eest pääsu, et kui sa startupi saad ehitada niimoodi, et sa võtad inimesed paati, kes tahavadki hullu panna oma noores eas maha matta enda elust, võib-olla 2-3 aastat, niimoodi, et sa muud ei tee kui ainult tööd, siis kui sa elad riigis või käid koolis, siis see ei pruugi olla sinu väärtus. Ja sa ei pruugi sellega toime tulla. Et kui sa startupis tunned, et tervis ei pea vastu, lähed mujale tööle, siis mis on sinu alternatiiv koolis? Või riigis? Kolid ära või astud koolist välja, lähed tänavale või need alternatiivid on väga rasked, ehk siis, et kui me tegeleme kohustuslike süsteemidega, nagu seda on just siin algkool, põhikool ja peaaegu et ka gümnaasium, siis me peaks väga selgelt mõtlema, et need väärtused kannaksid selliseid elukestvaid väärtusi. Ehk siis midagi sellist, mis kehtib meil terve eluaja. Ja kuhu ma selle jutuga jõuda tahan, on see, et tihtipeale pannakse sellised koolile omased väärtused, et sa pead olema sõnakuulekas ja siis sa pead oma kõik kodused tööd asjad ära tegema, aga oleme ausad, kui sa nüüd võtad ühe inimese elu, terve elu, siis kas terve elu kontekstis need asjad omavad väärtust? Et see on niisugune küsimus, mida tasuks enda käest küsida, ja see minu arust põhjendab natukene ära seda nii-öelda noorte, ma ei saa öelda läbipõlemist või ühesõnaga suitsiidsust, kõike seda, et inimestele kipub kass peale tulema, sest nad tunnevad, et nad enam ei jõua. Nad enam ei jõua ja tihtipeale see tulebki väärtustest, kus seatakse kõrgemale kui inimeseks olemine, nii-öelda tubliks toimekaks inimeseks olemine, seatakse mõni muu väärtus, mõni pseudoväärtus, mis tegelikult, kui me võtame sünnist surmani elukaare, ei oma enam tähendust. Ehk taaskord mitte kooli, vaid elu jaoks õpime ja nende väärtuste seadmisel võtame nüüd kas või selle klassikollektiivi või kas või lasteaiakollektiivi, et need väärtused, need tuleks meeskonnaga jälle koos läbi rääkida. Sest mis see klassikollektiiv on? See on üks meeskond, mis koos tegutseb, kellel on juht klassijuhataja näol, aga selles meeskonnas need väärtused, kuidas me asju teeme, tuleks läbi rääkida, sest siis tekib kõige vähem hiljem konflikte. Milleks on väärtusi vaja? On väärtusi vaja siis, kui on keerulised olukorrad.
lihtsates olukordades saame niisamagi toime. No me teame niigi, et võta jalanõud jalast ära, mine tuppa ära, porised jalajälgi tee ja kõik see muu. Aga juhul kui Mari kukub õues endal nina lõhki ja sul on saapad jalas, mida sa ei oska veel ära võtta, tahad kasvatajale minna tuppa ütlema, kas ma siis pusserdan pool tundi saapaid ära või panen poriste saabastega õpetaja juurde, et Maril on abi vaja. Vot sellised on keerulised olukorrad ja seal tulevad appi väärtused ja need aitavad tegelikult juba väga väikseid inimesi, kui nad teavad, mis on oluline. Kui on oluline see, et lõhki kukkunud ninaga Mari saaks ruttu abi, siis sa ei mõtle enam saabaste peale. Jah, ehk keerulistes olukorras väärtused on justkui see filter, milles see olukord lased läbi ja siis sa saadki teada, et mis otsuse pead sa seal tegema. Ja seda teab iga meeskonna liige ilma, et ta vajaks kogu aeg, et kasvataja, kas ma seda tohin või direktor, kas ma seda tohin. Ja samamoodi ka organisatsioonis, et sa ei pea kohe helistama oma juhile küsima, et mis ma siin olukorras teen, vaid et teades neid väärtusi, teades seda horisonti, kuhu poole organisatsioon liigub, sa saad ise võtta selle otsuse vastu. Ja tihtipeale nende väärtuste puhul mina soovitan, et mitte panna neid üksteise alla kirja 25, sest seda ei suuda mitte keegi meeles pidada, vaid kasutada seda sama, et lepite kokku 3 alusväärtust, need 3 alusväärtust võite veel omakorda 3 jaotada. Ja te selles aga saate selge hierarhia, et kui üks väärtustest on näiteks head inimsuhted, siis te teate, et see on alusväärtus ja vaatate, milleks te siis allpool jagate. Ja on ka selge, et kui on olukord, mis võib-olla seabki 2 väärtuse vahel valiku, et peate otsustama, et kumb on olulisem, siis on see hierarhia juba tegelikult läbi räägitud ja kokku lepitud, et mis siis on olulisem. Ja nüüd alati tulebki võtta aeg, et kui see miks on selgeks räägitud, tuleb nüüd rääkida selgeks, kuidas ehk need väärtused tuleb selgeks rääkida. Et kui need organisatsioonis, selles klassikollektiivis või oma meeskonnas jäetakse tegemata, siis on keerulistes olukordades on väga ebamugav otsuseid vastu võtta või asjadele reageerida, sest siis olude sunnil pead sa hakkama nendest väärtustest läbi käima. Siin kohe võiks vastu küsida, et kas kõigi meeskonnaliikmete väärtused peaksid olema otse kui samad? Ei, kõigi meeskondade väärtusruum võib olla oluliselt suurem, aga erinevate meeskond saabki koosneda ainult nendest inimestest, kellel on see ühisosa. Ja see ühisosa on see, millest tuleb kokku leppida. Kui meie tegime seda Rakett 69 õpihuvilaagrit, Aigar sinuga, siis me oma meeskonnale, mis järsku kasvas 4 inimesest 350 peale, rääkisime ka väärtustest ja rääkisime väärtustest, mida siis kannavad nii-öelda need väärtused kirja, mis meil olid. Organisatsioonid, kes seda teevad, mis seda kannavad. Et kuna me tegeleme suuresti teadushuvi haridusega, siis väärtused ongi teadus, huvi ja haridus. Me mõtestasime nad lahti, võime ka seda siin samas kohe teha, et teadus tähendab siis teadmiste põhist maailmavaadet, et me ei tugine kuulujuttudele, vaid tugineme teadmistele ja teaduse saavutustele. Lähtume huvist ja huvi tähendab siis kahtepidi. Huvi tähendab seda, et huvitav peab olema nii sellel, kes seda räägib, kui ka sellel, kes seda vastu võtab. Eks see tähendas meie laagrite kontekstis tihti seda, mitte tihti ei tähendanud, või tähendaski alati seda, et sellest huvist, meie laagrite kontekstis see huvi tähendab siis seda konkreetselt, et inimesed on seal laagris vabatahtlikult. Ja vabatahtlikult peavad olema seal nii juhendajad kui ka õpilased. Ja lugu sellest, et nüüd näed, Maril ei ole huvi ja kuidas ma teda sunnin. No järelikult midagi on tehtud valesti Mari jaoks, et Maril ei ole huvitav. Midagi on läinud valesti, midagi tuleb teha teisiti. Ja kõige tähtsam on siis hariduslik aspekt, mitte kõige tähtsam, ei saa öelda, et kõige tähtsam, vaid üks väärtustest on hariduslik aspekt. Ja siin ka ei maksa kogu aeg olla kinni selles, et kas nüüd Peeter või Mari sai selgeks oomi seaduse, või võib juhtuda, et kui Peeter pole kunagi suutnud ennast ropendamata väljendada ja ta saab sellega seal kuskil laagris hakkama, suurepärane. Kui Mari sööb elus esimest korda noekahvliga lõunasööki, suurepärane. Kui Mari, kes on muidu vaikse loomuga, suudab kellegi rumala klassivenna paika panna ja öelda, et teate, nüüd ehitame selle raketi valmis niimoodi, nagu ma ütlen, sest ma tean, kuidas see käib. Ka suurepärane, ehk siis midagi, millest on elus kasu, sellise oskuse keegi omandab, ongi meil tegemist haridusega. Ja need 3 väärtust me oma selles järsku kasvanud meeskonnas rääkisime läbi
ja oli täiesti normaalne, et me saime mõne inimese, kes ütles, et talle need väärtused ei sobi. Meil oli umbes 10 loobujat, kes nende väärtustega konfliktisid ja miks see konfliktisid oli see, et me rääkisime läbi ka tegelikult teise poole. Rääkisime läbi ka selle poole, et kust maalt enam meiega ühes meeskonnas olla ei saa. Ehk nendest väärtustest lähtuvalt, kuidas tekkisid need punased jooned, mis meie jaoks oli tõesti see, et me ei saa ühes meeskonnas olla, sest meil on nii erinevad arusaamad nendest väärtustest. Üks on teadusliku maailmapildi puudumine, ehk siis kuna meil praegu see koroonaaeg veel endiselt kummitab, see oli terve ports inimesi, kellel oli maa natukene lame ja kes ei olnud nõus ka näiteks mitte COVID-i vastu testimisega või muude selliste väärtuste kandmisega, mis on teadusliku maailmapildi osad. Mis tähendab seda, et kui sul on teadusliku maailmapildiga selge vastuolu, sa ei saa meiega asju koos teha, see ei tähenda seda, et sa halb inimene oled. Ja see on ka üks lihtne asi, mis kipib inimestel nagu automaatselt tekkima, et kui sa ei kanna minu väärtusi, sa oled halb või kuri. See ei vasta tõele. See ei vasta veel tõele, sest et inimesed enamasti kõik tahavad head, nii endale kui teistele. Ja ei saa siin kohal öelda, et need, kes nüüd ei jaga teaduslikku maailmapilti, et need nüüd oleks halvad või kurjad, vaid lihtsalt nad ei saa teha Rakett 69 laagrit, sest et üks räägib teadusest ja teine räägib mingitest muudest maailma tajumise moodustest. Nii, huvi, selge, haridus ka selge. Ja siis on terve ports teemasid tegelikult väärtustes, mis on külgnevad ja milles asutus ei peagi võtma seisukohta. Eks siis see ei ole meie tassike teed, me sellega selles kontekstis ei tegele. Aga see samamoodi jällegi selles meeskonnas tuleb läbi rääkida, mis on need asjad, millega me ei tegele, mis on nendega, nagu Andres ütles, külgnevad teemad. Külgnevateks teemadeks võivad olla näiteks see, et me võime öelda, et poliitika on asi, kus me ei võta asutusena seisukohta. Neid laagresid tehes meid see ei huvita, see ei ole meie jaoks oluline. Me võime võtta seisukoha, et meid ei huvita näiteks sellised elukorralduslikud küsimused, et näiteks kas geide abielu peaks olema institutsioneeritud või mitte. Mis on ka peaaegu poliitiline küsimus, ehk siis, et on terve ports küsimusi, millega meie ei tegele, milles meie seisukohta ei võta ja me palume ka oma liikmetel mitte neid seisukohti selles nii-öelda asutuse kontekstis välja käia. Ja siin on ka väga palju küsitud, et kas teadusliku maailmapildiga siis on erinevad religioonid ja kõik muud asjad vastuolus, et meil on terve ports kristlikku koole. See oli see koht, kus me Aigariga alati ütlesime väga selgelt, et teadusega vastuollu ei tohi minna. Ehk siis, et kui kõik, mis juhtus edasi suurest paugust, mida teadus kirjeldab, on sulle okei ja mis juhtus enne suurt pauku ja seda tahad sa lugeda siis kas Koraanist või Piiblist, palun väga lase käia. Et tähtis on see, et teadusliku maailmapildiga midagi vastuollu ei jookseks. Ja see aitas meil selle meeskonna ilusti kokku panna, see 350 inimest ja nendega koos neid teadushuvilaagreid teha. See tegi selle toimimise heaks ja lihtsaks. Ja need väärtused, kuna need olid läbi räägitud, siis ka keerulistes olukordades on andnud see 350 õpetajale võimaluse ise otsuseid vastu võtta, et nad ei pea alati siis projekti läbiviijate poole pöörduma, et mis ma nüüd siin sellel hetkel teen, vaid ta teab, lähtudes nendest väärtustest, mida ta peab siis selles olukorras tegema. Ja ma pean tunnistama, et mina asutuse juhina olen väärtustega ka korra nii-öelda peaks ütlema, et õnnelikult näppu lõiganud. Ehk siis me Ahhaas teise juhatuse liikmega tegime ka visioonikava siis kogu meeskonnaga ja leppisime meeskonnaga kokku mingites väärtustes. Ja läks mööda umbes pool aastat, kui tuldi meie kabineti uksele koputama, et vabandust, see, mida te teete, käib väärtuste vastu. See tähendab siis seda, et inimesed olid väärtused omaks võtnud, nad lasid ka oma juhtide otsuseid sellest samast filtrist läbi ja jõudsid tulemuski, et kuulge. See, mida te nüüd praegu korraldate siin, see ei ole ei sõbralik, ei professionaalne ega mis need väärtused olid. Ja tegelikult see on mõneti hea, kui sul meeskonna liikmete seas on mõtlemine, kaasamõtlemine olemas ja nad tagasisidestavad sind kui juhti, et ole sa siis direktor, ole sa klassijuhataja, mis vahet sellel on.
kui sul inimesed mõtlevad kaasa ja koputavad sul õigel hetkel, et kuule, nüüd vist hakkab nagu sul autokraavi minema, et ole hea, et korrigeeri, siis see tegelikult on ju hea. Ja see on õnnelik positsioon, kus olla, sest see tähendab, et see meeskond mõtleb sinuga kaasa, sa ei ole üksi seal meeskonnas meeskonna juhina. Ja ega ka tihti me arvame, et meeskonna juht on ilmeksimatu. Ei ole. Selleks on see ülejäänud meeskond, kes aitab kriitilist või aitabki märku anda, kui nendest väärtustest hälbime ühele või teisele poole. Nii, ja kolmas suur küsimus, millele tuleb vastata, on siis see, et mida me täpselt teeme. Ehk siis, mida on see küsimus? Ja. Et kui esimesed 2 küsimust määrasid ära selle, et kes on meil paadis, ehk siis kes on need inimesed, kellega me koos teeme, siis mida küsimus on ühelt poolt sõltuv tõesti meeskonnast, kellega me koos teeme, sest et inimestel on erinevad oskused, võimed, tutvused, kõik muu. Ja teiselt poolt seda määrab ära väga palju meie toimekeskkond. Palju meil on raha, milline maja meil on. Ehk sa, Andres, tahad öelda, et tegelikult mida see on võimalused? See on võimalused. Ja tihtipeale väga paljud head asjad ei sünni enne, kui kõik 3 kokku on saanud. Ehk siis, miks me midagi teeme, see horisont on paigas, liigume sinnapoole. Kuidas me teeme, ehk meil on see meeskond, need väärtused on paigas. Ja lõpuks on meil ka millegagi seda teha võimalik ja kellegagi. Ehk siis siin on ka küsitud, tihtipeale räägitakse sellest, et õpetajad, olge iseseisvamad. Olge veel iseseisvamad. Siis ma alati tuletan direktoritele meelde, et selleks, et töötaja, vahet ei ole, kes ta siis seal asutuses on, saaks olla iseseisev, peab tal olema selge arusaam, mida see asutus teeb, kuidas see asutus teeb ja kõige lõpuks peab olema tal käsutada mingi ressurss. Et ei ole võimalik olla iseseisev või vastutada, kui sul pole otsustusõigust ressursside üle. Mida sa, Andres, selle all mõtled, et kas sa tahad öelda, et kui võimalusi ei ole, siis meil ei ole ka võimalik midagi korda saata? Sul ei ole võimalik otsustada ja sul ei ole, see on loogiline, kui sul võimalusi ei ole midagi võimalik korda saata. Ja ressurss peab olema. Ehk siis, kui sa tahad midagi ära teha, siis sul peab olema nii-öelda füüsikas on mõiste energia, ehk siis vaba suunatav ressurss, mida sa said kasutada 1, 2 või 3. Meil koolis on tihti üsna palju inimressurssi. Eriti kui me oleme, ma ei tea, klassijuhataja positsioonis, siis sul on 20 kätepaari, kes on nõus ükstapuha mida tassima. Aga kahjuks see ressurss ei ole nagu kõigeks kasutatav ja vabalt kasutatav, et me ei saa öelda klassilastele, et olge head, tulge nüüd kontrolltöö küsimusi koostama või hakake endale kontrolltöö tulemusi parandama, et see alati ei ole võimalik. Ja iga ressurss on piiratud, vahel on ka rahal sedelit küljes. Samamoodi nagu need võimalused, aga nagu sa väga õigesti ütlesid, et see ressurss ei ole mitte ainult raha, vaid see on ka aeg, mida me saame kasutada. See on need inimesed, näiteks lapsed klassis. See võib olla ka lihtsalt hüva nõu kelleltki teiselt. Ja ka koolikollektiivi peale, kui me mõtleme, on ka need näiteks lapsevanemad, keda me saame kasutada, ka meie kolleegid, keda me saame kasutada selle millegi tegemiseks, ehk saame vastata küsimusele, mida me konkreetselt teeme. Ja üks konflikt, meil mõnikord tundub, et kui midagi tehakse, siis see on natuke nagu jabur või naljakas. Või me kutsume seda, et põletatakse raha, igasugused asju, vahel visatakse nalja, kui te võtate, keerate mõne naljanurga ajalehes lahtist, te leiate ka seal selliseid tihtipeale üle võlli markatseid näiteid, kus on ressurssi, ehk siis võimalusi kasutatud totral viisil. Ja see juhtub sellepärast, et siis võimaluste kasutamise otsused, tihti siis raha kasutamise otsused, ja need miks ja kuidas otsused käivad erinevat radapidi, erinevaid inimesi pidi lausa. Ehk siis piltlikult öeldes õppenõukogus te lepite kokku selle, et mida me siin koolis teeme, kuidas me nendega lastega käitume ja siis miskipärast majandusala juhataja või direktor või raamatupidaja lepivad kokku, kellel on võimalused mille jaoks. Ehk kui palju raha on asjade tegemiseks. Ja nii võibki juhtuda, et koolis juhtuvad väga head jalgrattaparklad, aga näiteks mingisugused geniaalselt head õppereisid ei taha kuidagi juhtuda või vastupidi. Et kulub mingisuguste õppereiside peale raha ära, aga näiteks klassiruumid ei saa kunagi soojaks. Ja see juhtub siis, kui meil sisulised otsused ja raha
ei juhita mitte ühtsetest alustest lähtuvalt, vaid juhitakse neid eraldi. Ja see on Eesti riigis selline läbiv probleem, et me teeme arengukavasid, arengustrateegiaid ja rahaotsused teeme nendest täiesti kuidagi sõltumatult kabineti vaikuses ära ja siis imestame, et miks asjad ei juhtu, nii et ja miks inimesed on rahulolematud, sest kui need kolm küsimust, miks, kuidas ja mida, kui need ei tööta ühtse tervikuna, siis tekibki see küsimus, et mis toimub? Ja konflikt tekib siis, kui sul on ootus ja tegelikkus ei vastasta ootusele. Ja üks võimalus selleks ongi see, et te teete suure visioonipäeva, lepite kokku, kuidas meil kõik saab palju parem ja siis need asjad lihtsalt ei taha juhtuda. Öeldakse, et meil raha ei ole. Ja see ongi tihtipeale põhjus see, et seda öeldakse hiljem, seda ei öelda visioonipäeval. Et mõneti peaks tegelikult raamatupidaja kutsuma sinna visioonipäevale ja proovima kohe nendele asjadele niisugused umbkaudsed hinnad külge panna ja vaadata, kas meil on võimalused olemas. Nii et kui me lahkume plaanipidamise koosolekult, siis meil on ka kuklas mingi teadmine, et see on plaan, mille me teeme ära homme. Ja mida me saame konkreetselt ära teha tõesti, et me oleme sinna selle ressursi vajaduse külge pannud ehk palju see vajab raha, palju see vajab aega, palju see vajab inimeste kaasamist. Ja siis me saame prioriteetide järjekorras öelda, et mida me saame ära teha ja mille puhul me saame öelda, et see on tore asi, see võiks olla, aga selle jaoks tegelikult meil võimalusi ei ole. Ei ole siin võib-olla riigiski, võib-olla ei ole ainult meie koolis, võib-olla peame ainult aasta ootama, võib-olla küsima hoopis kuskilt projektist raha, aga et siis saab nendele asjadele nii-öelda realistlikkuse hinnangut külge anda. Ja siin ei ole vahet, mis tasemel see läbirääkimine käib, selle miks, kuidas ja mida me teeme, see võib olla erinevatel tasemetel, aga oluline, et asjad toimiksid, et meeskond toimiks, et need asjad on läbi räägitud. Ja tihtipeale me vaatame neid võimalusi ka natuke sedasi, et jah, võiks teha, aga meil ei ole inimest. Päeva lõpuks inimesed on ka tööturult leitavad. Ja kui me ikkagi leiame näiteks, et me tahame koolis teha, ma ei tea, jooga vahetundi või robootika ringi ja kõik, mis meid sellest ainult eemal hoiab, on see üks inimene ja meil on isegi raha olemas. No jumala eest palkame ta siis. Ja kui kõik need miks, kuidas ja mida on omavahel läbi räägitud, siis ka kõige ulmelisemad ideed saavad tihti teoks. Ja kui seda võimalusi kohe isegi olemas ei ole, aga on teada, mida on vaja, on ka maru lihtne küsida seda puudu olevat klotsi, olgu see siis sõna otseses või kaudses tähenduses. Nii. Aitäh teile!